Бәрдер бой келеп, тәкелер! Йо, алхамдулла! Йо, бұл! Е-е! Дарелов келеп, тұварға! Бадыллыш дарваза! Уай, бәле! Обыр кел, обыр! Э, бу деген ярым метрда экен, а? Жогу? Кайсы, ярым метрда балан келген, 1 метр болган. 1 метр су келет, кенесе, а? Ана, кыз сыргалын. Нечто баллон бар бұна қабыласы ма? Доға? Шакыр әкі қап кеткен әкін алдылар есін? Шакыр әкі қап кеткен әкін алды. Субтитры
Yerdan ket, mesleğin üstüne.